Nov qab nyob zoo rau ib tsoom phooj tsoom ywg saum huab saum cua sawv daws txhua leej txhua tus. Hnub ntawm no kuv muaj npaj tau txoj dab neeg ntsuag nkauj ntxawm txoj kev hlub tu siab phaj peb coj tuaj tham rau peb cov phooj cov ywg saum huab saum cua sawv daws tau mloog, es phwj kom tsis pub nkim lub sij hawm, caw peb sawv daws los mloog. Thaum Tub Meej tau los pom Nkauj Ntxawm, ces Tub Meej txawm thiaj li nyiam nyiam Nkauj Ntxawm tag kev, nws lub siab txawm ua ywj fab ywj fwj. Tub Meej thiaj li txawm hais rau dab laug thiab niam dab laug hais tias, Dab laug thiab niam dab laug, kuv nyiam neb tus ntxhais Nkauj Ntxawm heev li. Yog li no kuv yuav tso xov mus kom kuv niam thiab kuv txiv lawv cia li tuaj ua tshoob ua kos es neb puas kam? Thaum niam Xeev Laus thiab Xeev Laus nkawd tau hnov li ntawd ces nkawd kuj zoo siab kawg nkaus hais tias Tub Meej uas yog phauj thiab yawg laus nkawd tus tub los kuj nyiam nyiam nkawd tus ntxhais kawg li. Nkawd thiaj li hais rau Tub Meej hais tias, Me tub, tsuas yog hais tias koj nyiam wb tus me ntxhais xwb ces wb yeej kam kawg. Thaum no ces Tub Meej thiaj li tau tso xov mus kom nws niam thiab nws txiv cov tub mab tub qhe lawv kav tsij npaj nyiaj npaj nees, npaj qaib npaj npua yuav tuaj ua Tub Meej thiab Nkauj Ntxawm nkawd rooj tshoob no. Thaum Nkauj Ntxawm paub li no, ces nws ntshe nws kawg yuav tau yuav Tub Meej lawm tiag tiag lauj. Zaum no tub ntsuag, ntshe tub ntsuag yuav tau tos kuv. Yog hnub twg tub ntsuag paub hais tias kuv mus ciaj tag lawv poj lawv sev lawm, ces ntshe tub ntsuag yuav chim chim siab yuav tu tu siab. Kaj ntug hnub no, tub mab tub qhe sawv daws nim ua zaub ua mov mas coob li coob. Hnub no ces twb yuav npaj ua Tub Meej thiab Nkauj Ntxawm nkawd rooj tshoob ntag. Nkauj Ntxawm ntshe zaum no ntshe yuav yog zaum kawg lawm ntag. Nkauj Ntxawm thiaj li nyiag tawm ntawm ib lub qhov rais khiav tuaj mus rau puag nram tub ntsuag lub tsev, thiaj li tuaj txog rau nram no, thiaj li tias, Tub ntsuag, tsuag tsuag tam sim no kuv niam thiab kuv txiv lawv yuav muab kuv yuam yuav peb tus phauj thiab tus yawg laus nkawd tus tub, es koj kav tsij coj kuv khiav, wb mus nyob rau hav zoov hav tsuag lawm xwb. Tub ntsuag thiaj li tias, Nkauj Ntxawm, ntshe kuv yuav ua tsis tau li ntawd. Txawm yog hais tias kuv yuav coj koj mus los yeej tau kawg, tiam sis yog thaum twg lawv ntes tau, ces ntshe wb yeej kawg tuag xwb. Ntsuag, txawm ciaj thiab tuag los kuv yuav nrog koj, es wb kav tsij mus. Tub ntsuag thiaj li khaws nkaus nws rab qeej thiab nqa kiag nws rab hneev, ev kiag nws rab riam, ces Ntxawm thiab Ntsuag nkawd txawm thiaj li khiav lawm. Hnub no twb thaj tsam li 10 tawm moos ntawd lawm, tub mab tub qhe lawv twb ua zaub ua mov siav lawm. Sawv daws kuj zoo siab kawg hais tias ntshe Nkauj Ntxawm tseem nyob no. Tub mab tub qhe lawv thiaj li mam los mus qhib qhov rooj xauj, ub, ua cas Nkauj Ntxawm twb khiav Nkauj Ntxawm thaum twg lawm. Lawv thiaj li mam los qhia niam Xeev Laus thiab txiv Xeev Laus thiab los qhia Tub Meej, ces lawv thiaj li mam nrhiav ris rws. Niam Xeev Laus thiab txiv Xeev Laus thiaj li hais tias, tej zaum yog nws mus rau nram niag ntsuag nram qab zog nrad lawm xwb, tso tub txib mus nrhiav nrad. Thaum lawv mus txog ua cas tub ntsuag lub niag tsev ces nws kaw qhov rooj li nti. Lawv thiaj li rov qab los hais rau niam Xeev Laus thiab txiv Xeev Laus hais tias, Niam Xeev Laus thiab txiv Xeev Laus, peb twb mus nrhiav tag lawm, tiam sis yeej tsis pom li, es xyov yog tub ntsuag mus rau qhov twg lawm. Thaum no ces lawv thiaj li paub hais tias ntshe yog Nkauj Ntxawm thiab tub ntsuag nkawd sib coj khiav lawm tiag ntag. Txiv Xeev Laus thiab niam Xeev Laus nkawd mas chim siab kawg nkaus, yog hais tias ntes tau tub ntsuag thiab Nkauj Ntxawm nkawd mas yuav muab ob tug no teem txim yam hnyav kawg nkaus li. Thaum Tub Meej paub hais tias Nkauj Ntxawm caum tub ntsuag lawm no, mas Tub Meej chim chim siab kawg nkaus. Nws kuj xav tsis txog hais tias Nkauj Ntxawm ib tug neeg zoo nkauj tag npaum li ntawd, thiab ib tug neeg uas nws nyiam tag npaum li ntawd, es nws ho yuav muaj nws ib tug Hmoob lawm thiab. Thaum no mas Tub Meej mas chim chim siab kawg nkaus. Cov tub mab tub qhe ces sawv daws twb sib pab nrhiav Nkauj Ntxawm thiab tub ntsuag nkawd los tau peb hnub peb hmo, yeej tsis tau pw tsis tau so li. Los sawv daws ncig txhij ncig txhua los ua cas yeej tsis pom li. Nkauj Ntxawm thiab tub ntsuag nkawd txawm khiav khiav tuaj mus tau peb hnub peb hmo, dej los tshaib, mov los nqhis, ces Nkauj Ntxawm thiaj li rau tub ntsuag tias, Tub ntsuag, wb twb khiav tau peb hnub peb hmo no lawm, tuaj mus deb heev lawm, nyaj lawv yuav caum tsis tau wb lawm ces, cia wb mus so rau pem lub qab tsuas pem. Tub ntsuag thiaj li rau nkauj ntxawm hais tias, Ua li nkauj ntxawm, wb khiav tau peb hnub peb hmo no, ntse sab sab koj kawg nkaus lawm, ces cia wb mus so rau pem lub qhov tsua pem no ob peb hnub tso, es wb mam li rov qab mus. Thaum nkauj ntxawm thiab tub ntsuag nkawd los mus so rau ntawm lub qab tsuas no, ces nkawd twb tsis paub hais tias cov tub mab tub qhe uas tab tom soj nkawd qab thiab caum nkawd lw ntawd, ces lawv twb tuaj ze zus rau lub hav uas nkawd nyob ntawd lawm. Nkawd txawm los nyob rau ntawm lub qab tsuas no tau ob hnub ob hmo. Twb vim yog hais tias nkawd khiav tau peb hnub peb hmo, ces sab sab nkauj ntxawm tag kis, nkawd thiaj los so rau ntawm lub qab tsuas no tau ob hnub ob hmo. Cov tub rog nyob rau tom vaj loog ces twb tuaj vij lub qab tsuas no tag nrho lawm. Thaum ntawd ces lub suab thiaj li nthe hlo hais tias, Nkauj ntxawm thiab tub ntsuag, neb tsis zoo khiav mus qhov twg li na. Tam sim no peb cov tub rog twb muab neb vij tag rau qab tsuas no lawm. Thaum nkauj ntxawm thiab tub ntsuag hnov li no, ces nkawd thiaj li ceeb ib plhaw. Tub ntsuag thiaj li tias, Nkauj ntxawm, zaum no ces ntshe wb yuav tuag lauj. Nkauj ntxawm thiaj li tau cog lus rau tub ntsuag tias, Tub ntsuag, ciaj los kuv yuav nrog koj, tuag los kuv yuav yog koj dab. Kuv twb niam caum koj tuaj tau peb hnub peb hmo no lawm ces, ciaj los kuv yuav nrog koj, tuag los kuv yuav nrog koj. Ntxawm thiab tub ntsuag nkawd txawm sib khawm rau qab tsuas hauv, ces ua ciav tub meej thiaj los pom. Tub meej thiaj li tib tsaug taw ua rau tub ntsuag ntog pes tsoog mus tsoo kiag ib lub pob zeb, ua rau tub ntsuag pob kub mas to tag. Tub meej thiaj li rau ntsuag hais tias, Ntsuag, koj tus niag ntsej muag ntsuag tu qab tu tw ntawm koj, ua cas koj niam yuav coj ntxawm khiav tuaj mus tau peb hnub peb hmo no? Zaum no peb caum tau koj lawm ces peb yuav coj koj mus rau txiv xeev laus muab koj hlais ib daim zuj zus. Cov tub mab tub qhe, kav tsij los ntes tub ntsuag tam sim no. Thaum no ces nkauj ntxawm quaj quaj los pab tsis tau li cas. Tub meej thiaj li muab nkauj ntxawm sab tes tua kiag tias, Nkauj ntxawm, ua li cas kuv tsis zoo qhov twg? Kuv twb zoo xwm teb xwm chaw thiab. Ua li cas koj tseem yuav raws niag ntsuag tu qab tu tw, tsis muaj niam tsis muaj txiv no thiab? Tam sim no peb kav tsij mus. Tub mab tub qhe thiaj li muab nkauj ntxawm tsaws rau saum tus nees, tub meej caij tuav nkauj ntxawm tso sab ntws ua ntej los mus lawm. Cov tub mab tub qhe lawv thiaj li muab ntsuag ntaus ua lwj ua liam thiab muab rau saum tus nees thauj los mus rau puag tom vaj loog txiv xeev laus no lawm. Thaum lawv los txog ces nkauj ntxawm mas ua tib tug chim chim tag kev. Nkauj ntxawm niam thiab nkauj ntxawm txiv los nkawd yeej tsis hais dab tsi li. Lawv thiaj li muab nkauj ntxawm coj mus kaw kiag rau hauv nkauj ntxawm lub txaj, kom cov tub rog coob coob tag kev los mus zov. Thaum lawv thauj tub ntsuag los mus nres nkaus xwb, ces ua ciav ib co tub rog txawm los mus rauv taws rau hauv plawv zos, rau ib lub yias loj loj tag kev. Lawv twb tos kom dej kub kub tag kev lawm. Thaum no lawv thiaj li muab tub ntsuag coj mus sawv rau hauv lub yias, thiab txiv xeev laus thiab tub meej lawv sawv daws chim chim tag kev. Lawv thiaj li tias, Tub ntsuag, koj yog ib tug neeg tsis muaj niam tsis muaj txiv, tiam sis koj tseem tsim kev kub ntxhov rau peb tus ntxhais thiab. Yog li no, zaum no koj yuav tuag nco ntsoov lauj. Lub yias ces dej ces npau du dam xwb. Thaum ntxawm hnov hais tias lawv coj tub ntsuag mus rau hauv lub yias ntawd lawm, ntxawm thiaj li khiav tawm pem vaj loog tuaj. Ua ciav tub ntsuag twb sawv rawv rau hauv lub yias, dej mas nchaw pa lug lawm xwb. Nkauj ntxawm thiaj li tau thov caug ntua thov nws niam thiab nws txiv hais tias, Niam thiab txiv, tus txhaum ces yog kuv xwb. Yog nej yuav tua, nej yuav muab kuv hlawv, nej yuav muab kuv rau dej kub hlab, ces nej muab kuv xwb. Thov nej txhob muab tub ntsuag, tub ntsuag yog ib tug neeg dawb huv heev li. Thaum no niam xeev laus thiab txiv xeev laus thiaj li hais rau nkauj ntxawm hais tias, Nkauj ntxawm, koj kav tsij nyob twj ywm. Tus niag tub ntsuag ntawm no, nws tau ua txhaum rau peb txoj kev txoj cai, rau peb lub zej lub zog lawm, nws yuav tsum yog tus theej nws lub txhoj mas thiaj li tsim nyog qhov nws tau ua txhaum rau peb lub zej lub zog zaum no. Thaum no Nkauj Ntxawm ces nws quaj quaj tag kev los twb pab tsis tau Tub Ntsuag. Tub Ntsuag thiaj li ua tas muag tuaj mus saib Nkauj Ntxawm, thiaj li qhia rau Nkauj Ntxawm hais tias, Nkauj Ntxawm, zaum no ces cia kuv mam tuag, es koj kav tsij mus yuav Tub Meej uas yog nej tus phauj thiab tus yawg laus tus tub, es cia kuv mam tuag. Thaum no ces cov tub txib thiab tub rog sawv daws tab tom yuav muab Tub Ntsuag thawb mus rau hauv lub yias dej uas npau du dam ntawd. Thaum Nkauj Ntxawm tab tom quaj thov nws niam thiab nws txiv ntawd, Tub Meej txawm cia li tib tsaug taw ua nws Tub Ntsuag nrov plog rau hauv lub yias dej, raug dej muab hlab thiab muab kub, ces Tub Ntsuag txawm cia li tuag lawm. Thaum no ces Nkauj Ntxawm txawm cia li quaj quaj tag kev. Thaum lawv saib hais tias Tub Ntsuag twb tuag lawm tiag tiag no, ces txiv xeev laus thiab Tub Meej lawv thiaj li tau kom cov tub rog ntawd muab Ntsuag thau ntawm lub yias ntawd coj los mus faus rau puag nram qab zog lawm. Txiv xeev laus thiaj li tau hais rau cov niam txiv lub me pej xeem nyob rau lub zej lub zos no hais tias, yog leej twg tau ua txhaum rau nws txoj cai, ces yuav raug ua dej kub hlab ib yam li Tub Ntsuag no ntag. Thaum Tub Ntsuag tuag tas tau ib hnub ntawd, ces niam xeev laus thiab txiv xeev laus thiaj li yuav muab Nkauj Ntxawm yuam los mus yuav Tub Meej no. Nkauj Ntxawm quaj quaj thiab thiaj li hais rau niam thiab txiv hais tias, Niam thiab txiv, ntshe kuv yuav tsis kam mus yuav Tub Meej, vim rau qhov hais tias tam sim no Tub Ntsuag twb tuag lawm ces kuv yuav tsis kam mus yuav. Lawv txawm cia li muab yuam yuam tag kev, ces nws niam thiab nws txiv thiaj li hais tias, Yog koj tseem tsis mus yuav Tub Meej thiab, ces peb yeej kawg muab koj tua li Tub Ntsuag tua ntawd xwb ntag. Nkauj Ntxawm los nws kuj ua siab tawv qhawv hais tias, Kuv yeej tsis kam mus tiag tiag li, es hais tias nej yuav tua kuv los nej kav tsij tua kiag xwb ntag. Tiam sis Nkauj Ntxawm niam thiab Nkauj Ntxawm txiv nkawd los kuj ho tsis kam tua Nkauj Ntxawm thiab. Lawv txawm muab Nkauj Ntxawm yuam yuam tag kev, ces Nkauj Ntxawm thiaj li ua ib siab los mus yuav Tub Meej raws li Nkauj Ntxawm niam thiab Nkauj Ntxawm txiv hais lawm. Tom qab uas Nkauj Ntxawm tau los mus yuav Tub Meej ntawd, ces Nkauj Ntxawm yeej tsis tawm hauv lub txaj los mus li. Txhua hnub txhua hmo ces nws tsuas yog quaj thiab nyob rau hauv lub txaj nkaus xwb. Thaum Tub Meej pom li no, ces Tub Meej txawm cia li chim chim tag kev thiab tsis xav hlub Nkauj Ntxawm li. Nkauj Ntxawm los thiaj tsis xav hlub tsis xav yuav Tub Meej li. Txawm muaj ib hnub ces ua cas hnub no cov tub rog lawv tsis pom Nkauj Ntxawm tawm li lawm. Thaum lawv mus qhib saib, ces ua ciav Nkauj Ntxawm twb dai tuag, xyov nws twb tuag thaum twg lawm. Nws twb txom txhav tag kev. Thaum no ces Tub Meej thiaj li tau tso lus mus rau nws niam tais yawm txiv, yog txiv xeev laus thiab niam xeev laus nkawd tau paub. Thaum niam xeev laus thiab txiv xeev laus tau paub ces lawv thiaj li tuaj muab Nkauj Ntxawm ua dab ua qhuav tsuag tsuag thiab coj mus faus lawm. Twb tau ntau tiam tom qab no, ces ua ciav tub ntsuag txawm yug los nyob rau hauv ib tsev neeg huab tais uas muaj muaj nyiaj thiab nplua nplua nuj tag kev. Ho nyob li ntawm nkauj ntxawm, ces txawm yug los nyob rau hauv ib tsev neeg txom txom nyem tag kev nyob rau puag nram qab zog. Thaum huab tais thiab niam huab tais nkawd tus tub ntxawg uas lub npe hu ua tub huab tais no, ua ciav txij thaum nws loj tuaj, ces nws yeej tsis muaj ib txoj kev kaj siab li. Nws tsuas yog nyob rau txoj kev chim chim siab tas zaj tas zog, yeej tsis muaj leej twg yuav ua tau kom nws zoo siab li. Nkauj ntxawm ces nws txawm yug los nyob rau ib tsev neeg txom txom nyem tag kev. Txhua txhua hnub ces nws yuav tau mus khwv es nws thiaj li tau mov noj, tau dej haus. Ho nyob li ntawm tub huab tais, ces txhua txhua hnub ces yeej muaj tub mab tub qhe los mus cheb nws tej vaj tej tsev, yeej muaj tub mab tub qhe los mus ua zaub ua mov qab qab rau nws noj tag kev, los tej zaub tej mov ntawd ces nws twb tsis xav noj li. Txhua txhua hnub ces nws tseem xav txog nws zaj me dab neeg tiam tag los uas nws tau muaj ib txoj kev hlub rau nkauj ntxawm, thiab nkauj ntxawm niam thiab nkauj ntxawm txiv mas yog ib tug neeg siab phem heev li. Tub huab tais ces nws kuj tseem nco txog nws lub neej tiam tag los uas nws tau cog lus rau ib tug hluas nkauj, uas tus hluas nkauj ntawd nws tau cog lus hais tias kom tuag ces ob leeg tuag, ciaj ces ob leeg ciaj. Tiam sis tub huab tais uas yog tub ntsuag ntawd twb los mus tos tos tau ntau tiam tom qab no los ua cas nkauj ntxawm thiaj li tsis los li. Thaum no nws thiaj li ntseeg tau lawm hais tias nkauj ntxawm tsuas yog lam dag kom nws tuag, thiab lam dag kom nws niam thiab nws txiv muab tub ntsuag tua pov tseg xwb, nws yeej tsis tuag lawv qab. Thaum no ces nws txawm chim chim siab tag kev, ua dab tsi los twb tsis xav ua. Nws niam thiab nws txiv nkawd txij thaum nws loj tuaj ces yeej tsis hnov thiab tsis pom nws muaj lub suab luag li. Thaum no txawm ua rau niam huab tais thiab txiv huab tais mas nyuaj nyuaj siab tag kev hais tias ua cas nkawd tus tub no ua cas yuav tsis muaj ib lub suab luag, yuav tsis tawm mus ncig teb ncig chaw zoo li no es yuav ua li cas. Twb nyob nyob los rau puag tom qab no, thaum nkauj ntxawm loj tuaj mus, ces nws mam thiaj li npau suav pom zem zuag nws ib zaj dab neeg uas yog nws tuag nco ntsoov hais tias nws yuav los mus nrhiav ib tug tub ntsuag txom txom nyem. Thaum nws niaj hnub npau suav pom nws txoj me dab neeg zoo li no los nws kuj tsis pom qab yuav piav qhia rau leej twg thiab. Nws thiaj li tseem nco ntsoov tub ntsuag lub ntsej muag. Yog nws pom thaum twg ces nws thiaj li paub hais tias tub ntsuag yog leej twg. Nkauj ntxawm ces yug los nyob rau ib tsev neeg txom txom nyem, tseem yog nws yuav nco txog nws zaj me dab neeg los nws yuav tau mus khwv es thiaj li tau zaub tau mov los rau nws niam thiab nws txiv noj. Niam huab tais thiab txiv huab tais nkawd thiaj li nyuaj siab txog rau ntawm nkawd tus me tub huab tais, hais tias nkawd tus tub huab tais no twb loj los mus tiav txij lawm. Txij thaum nws loj los mus, ces ua cas nws yeej tsis muaj ib txoj kev kaj siab li. Yog li no, niam huab tais thiab txiv huab tais nkawd los laus lawm zuj zus, nkawd los kuj nyuaj siab kawg rau lub neej tom ntej, hais tias yog ib hnub nkawd laus lawm es tub huab tais yuav los kav nkawd tus huab tais, tiam sis ua cas tus tub huab tais no yuav mus txawv ua luaj, yeej tsis pom hais tias yuav muaj ib lub suab luag, tsis pom hais tias yuav muaj ib lub suab muaj kev lom zem li. Thaum no ces nkawd thiaj li tso lus rau cov tub mab tub qhe kom sawv daws kav tsij ceeb toom tuaj mus rau hauv zej hauv zos, yog leej twg muaj ntxhais zoo nkauj loj ces kom npaj, es lub tsiab peb caug yuav los tom ntej no, ces huab tais thiab niam huab tais nkawd yuav caw cov ntxhais tuaj mus, yog hais tias leej twg muaj peev xwm ces nkawd yuav xaiv rau nkawd tus me tub huab tais thiab yuav tau los ua niam huab tais no. Thaum no ces cov tub rog los yog cov tub txib nyob rau lub vaj loog huab tais thiaj li tuaj mus qhia rau txhua lub zej lub zos hais tias lub tsiab peb caug uas yuav los tom ntej no, ces niam huab tais thiab txiv huab tais nkawd kuj xav tau ib tug nyab los mus rau nkawd tus me tub ntxawg, vim yog hais tias nkawd los kuj laus lawm zuj zus, es nkawd xav tau ib tug nyab los mus rau nkawd tus tub ntxawg yuav los mus ua niam huab tais thiab txiv huab tais nyob rau lub xyoo tshiab tom ntej no. Yog hais tias leej twg muaj ntxhais loj thiab ntxhais muaj peev xwm no ces kav tsij coj nej cov ntxhais tuaj mus rau tim vaj loog huab tais, es niam huab tais thiab txiv huab tais nkawd mam xaiv rau nkawd tus me tub. Es noj qab nyob zoo rau ib tsoom phooj tsoom ywg sawv daws txhua leej txhua tus. Nyob li EP 4 los yog phaj 4 ces kuv muab tham los txog qhov no xwb. Es zoo siab rau nej txhua leej txhua tus koom mloog los txog thaum kawg no. Es hnub tom ntej kuv mam muab tham phaj 4 tuaj rau peb sawv daws tau mloog ua kev lom zem rau hnub tom ntej. Thov kom sawv daws tsuas ntsib rau txoj kev noj qab haus huv xwb, sawv daws nyob zoo.